Halo teman-teman, sorry saya baru beli drone, mini drone Echin E010. Sebenarnya saya udah pernah beli juga lewat Tokopedia, tapi karena keasikan terbang lost kontak, hilang lah drone-nya. Terus saya beli lagi, tapi saya coba dari Shopee. Nah, bedanya Shopee ini belinya dikirim dari luar negeri, jadi harganya lebih murah. Kemarin 118.000 plus ongkos kirim 6.000. Nah, murah banget kan. Sedangkan kalau saya beli dari Tokopedia kemarin itu sekitar 230 sampai 240, ongkirnya 58.000. Karena saya tinggal di Indonesia bagian timur, di Ambon, makanya ongkos kirimnya memang agak lumayan mahal sih. Nah, ini saya beli dari toko Mr. Chu. Mr. Chu, oke, dari Guangdong, Cina. Nyampenya sih sekitar kurang lebih 2 minggu setengah, 17 sampai 20 hari nyampenya. Agak lama sih, tapi nggak masalah lah. Nah, kenapa drone ini? Sebenarnya banyak yang udah mereview juga, tapi drone ini sangat recommended banget bagi pemula karena mudah diterbangkan, cukup stabil, dan memang lebih ke indoor. Tapi bukan berarti tidak bisa main di outdoor, juga bisa, tapi memang butuh keahlian yang cukup karena kalau angin kencang berbahaya. Oke, kita buka saja ya. Oh, apa yang ada di dalamnya? Ternyata dus drone-nya beda. Wow, agak gepeng drone-nya, kardusnya, tapi nggak masalah. Dan dusnya beda. Ternyata saya pesan Echin, yang datang Nihui. Ini bukan Echin, saudara. Ini bukan Echin. ini Nihui. Jadi drone seperti ini ada 3-4 lah. Echin E010, lalu JJRC H36, lalu Furibi F36 apa 37, sama ini. Jadi ada 4. Ada satu lagi tapi saya lupa namanya. Tapi rata-rata hampir sama sih dia punya speknya. Kalau yang saya lihat di review-review sih katanya Furibi lebih bagus, tapi saya belum pernah coba. Jadi bisa apa aja, headless mode, LED light ya ada, sudah pasti, gyro, indoor, USB, and return to home. Oke, kita lihat isinya. Ups, oke, kosong. Ada apa ini? Baterai, kecil banget baterainya. Berapa ini? 150 mAh, tapi kecil banget. Colokannya kayak gini. Dan ini drone-nya. Oke, jadi ini drone-nya ringan banget. Wow, keren. Jadi dinamonya beda ya sama Echin sama JJRC. Ini apa sih namanya tadi? Nihui ini udah sistem dinamonya colok, jadi lebih mudah pas gonta-ganti. Mudah-mudahan akselerasi sama speednya bagus juga. Oke, kita coba
lihat apalagi isinya. Dusnya lumayan bagus sih, pakainya keras, jadi nggak mudah rusak isinya. Wow, oh dari samping kita lihat. Oke, kosong. Sticknya manual, sama kayak JJRC sama Echin juga sama. Ya, ini paling headless mode sama return to home, trimming kiri kanan, trimming depan belakang. Ini buku panduan, lewatkan saja karena sama aja ya. NH010 ya, sama, beda merek doang. Terus dapat juga baling-baling propeller 4 biji biasa, sama 4 biji sama charger. Oke, jadi ini dapat seperti ini, sama kayak JJRC, sama kayak Echin, sama kayak Furby. Oke, drone ini saya sangat recommended untuk teman-teman yang baru belajar menerbangkan drone karena ringan. Terus kelebihannya, baling-balingnya terlindungi, jadi ketika nabrak aman. Tapi bukan berarti harus sering-sering nabrak juga, nggak masalah ya, lama-lama juga rusak. Tapi untungnya ininya ada, framenya ini dijual banyak, jadi kalau rusak tinggal ganti, dinamonya juga yang jual banyak, jadi aman. Oke, untuk cara menerbangkan untuk pemula nanti kita lanjutkan ke video selanjutnya ya. Oke, sampai video selanjutnya, thank you.